Om Swastiastu. Pamiarsa, rumasa angayu bagia pisan titiang Pradana Adi Putra, prasida ngaturang Orti Bali majeng Ida Dane rahinane mangkin, Saniscara Pon wuku Matal, tanggal 31 Januari, warsa 2026. Inggih sane mangkin aturang titiang Orti sajangkepnyane. Pamiarsa, Pemerintah Provinsi Bali sampun resmi nrima izin usaha produksi arak Bali saking Kementerian Perindustrian Republik Indonesia. Izin inucap antuk ngicenin hukum sane pastika majeng produksi tur panglimbakang arak Bali mangda legal, terkontrol saha berkelanjutan. DPRD Provinsi Bali nyanggra becik embasnyane izin inucap. Ketua Fraksi PDI Perjuangan DPRD Bali, I Made Suparta nureksain, pamargi inucap pinaka asil pangupaya tur kerja keras Gubernur Bali antuk ngutsahayang industri minuman tradisional khas Bali, inggih punika arak Bali, sida katinasang. Rauh mangkin sampun resmi, sampun sah ring hukum. Tetujonnyane wantah antuk nglimbakang ekonomi rakyat tur kabudayaan Bali. Manut Suparta, legalisasi arak Bali nenten wantah mawasana ring panincapan ekonomi krama, pamekas para pangrajin, nanging taler ring panglestarian dresta saha pabuat upacara adat. Jadi kalau dulu ini kan masyarakat yang memproduksi minuman arak Bali ini kan dulu was-was, khawatir dia di wilayah-wilayah tertentu di Karangasem, kemudian di mana-mana yang ada itu, mereka seolah-olah merasa bersalah, tidak sah pekerjaannya. Dulu kan dari pihak aparat penegak hukum terus mencari-cari, mengejar-kejar mereka, mereka takut. Ya, padahal usahanya ini untuk sampai menjadikan minuman arak Bali kan tidak mudah. Kerja keras sampai kemudian sah itu ya, tingkat kualitas alkohol dan sebagainya. Jadi kita berterima kasih kepada Pak Gubernur Bali. Asapunika taler, anggota DPRD Bali saking fraksi Nasdem, Doktor Somfir, taler ngicen apresiasi. Dane nugesang, legalisasi arak Bali patut katampenin wicaksana tur bertanggung jawab, yening sampun sah majanten becik majeng petani miwah pangrajin UMKM arak. Arak Bali sida kaekspor, sida ngranjing hotel miwah restoran, mangda sida ngicenin kasukertan majeng kramane. Somfir ngwewehin, arak Bali madue nilai tradisional saha kesehatan yening kawigunayang becik tur patut. Dane ngaptiang arak Bali pungkuran sida munggah dados produk unggulan daerah kaloktah kantos ka dura negara. Tapi bila mana ini membawa rezeki bagi masyarakat Bali, terutama kalau wine atau alkohol tidak bisa kita terima dari Eropa, kenapa tidak orang Bali bisa kirim arak ke luar negeri? Turis-turis datang mungkin bisa bawa oleh-oleh arak Bali yang mereka menikmati di sana karena sangat bagus di sana, tempat dingin. Malarapan izin inucap, arak Bali rauh mangkin sampun resmi madue dasar hukum sane tinas. Sapisanan mungkah selah ekonomi anyar majeng krama Baline. Winata miwah Mastika, Bali TV. Pamiarsa, parikrama lomba utawi pawai ogoh-ogoh akeh kalimbakang rauh mangkin. Pangarian ogoh-ogoh ring soang-soang banjar sampun mawit mamargi. Para yowanane uleng pisan antuk nyobiahang kreativitasipun antuk ngarianin ogoh-ogoh sane unik miwah menarik. Krama Hindu pacang ngamargiang Rahina Suci Nyepi warsane mangkin, nepet ring tanggal 19 Maret warsa 2026, nanging rahina sadurungnyane pacang kamargiang pangrupukan antuk ngarak ogoh-ogoh. Parikrama puniki naenin kararang sangkaning panglimbak pandemi COVID-19, nanging ring warsane mangkin, pamuputnyane pawai ogoh-ogoh sampun kadadosang, nanging setata nguratiang katreptian tur kaamanan. Ring kawentenan inucap sane mangkin samian yowanane kantun bincuh makarya ogoh-ogoh ring bale banjar soang-soang. Nenten wantah katureksain saking seni tatkala ngarianin miwah pamentasan, sane taler kadadosang galah majeng para yowanane antuk ngapresiasiang tur nglimbakang seni. Tios matetujon nglestariang seni miwah budaya, kreativitas yowanane pacang setata nglimbak. Pawai ogoh-ogoh sane setata kapisuguhang rikalaning rahina pangrupukan nyanggra Rahina Nyepi, prasida ngedautin manah wisatawan wiadin krama lokal, punika mawinan Ogoh-ogoh sané kakaryanin kaptiang wibuh antuk reragragan tanpa ngicalang semertin ogoh-ogoh punika. Truna-truni ring banjar mawit lebet makarya ogoh-ogoh antuk ngambil makudang-kudang rupa buta kala, tiosan pinaka genah nyinayang kawagedan seniipun. Ogoh-ogoh taler nénten lempas saking tetamian sané sampun saking dumun kakaryanin tur kausung ring dina pangrupukan. Juliana, Bali TV. Indik mepet ring Sukawati. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. This indicates that Bali has recovered after the COVID-19 pandemic and has become the main destination for world tourists. However, for Balinese menu choices are also getting richer, such as samsam guling, kuah balung, and lawar babi. Although many restaurants serve similar menus made from pork, Sky, they leave behind telltale characteristics of fragments of DNA circulating in the blood, called cell-free DNA. Empat, ngepat juga. Ya. Bunga empat. Tumpeng alit-alit iki papat. Nganggén sampian kusung matulang lindung wastané dengan bebayuhan Wraspati Kalpa, langsung personilipun satu pengulapan yang dipergunakan pada saat orang yang kena musibah di jalan, kita memanggil. Kalau beli nyebut omah, semoga tu sing ada halangan. Sayang, sayang, suba. Kembang Bali ring rahina Sura lan Sura Dité pasti kasemeton. Nggih, ring galah 2.30 ngantos 3.30 ring Bali TV. Pamiarsa, nemonin rahina Buda Kliwon Matal, tanggal 28 Januari, krama Désa Adat Sukawati, Kabupatén Gianyar, ngamargiang tradisi mepet ring sajeroning nyanggra piodalan ring Pura Désa Puseh Sukawati. Tradisi sakral inucap antuk mendak tirta suci ka Pura Beji Cengcengan Sukawati. Tradisi mepet pinaka dresta sané katami duking uni, sané kamargiang nyabran pangrauh piodalan ageng ring Pura Désa Puseh, Désa Adat Sukawati. Mepet inucap kamiletin olih krama istri, ngawit saking alit, truni, kantos sampun duur. Para pamilet nganggén busana adat Bali saha mapayas. Selanturnyané, ngawit mamargi kirang langkung 3 kilo saking Pura Désa Puseh nuju Pura Beji Cengcengan antuk mendak tirta. Budayawan Sukawati Kadék Suwarta yang wedarang, ring sajeroning pamargin piodalan ageng ring Pura Puseh Désa Adat Sukawati, setata kaidin antuk ritual unik, inggih punika mepet. Mepet kamargiang salami petang rahina. Ring pamarginnyané, krama makta wadah anggén genah tirta sané kapendak ring Pura Beji. Iringan pet taler madaging sekaa kidung, pangiring nyur, saha krama istri saking banjar-banjar Désa Adat Sukawati. Dresta inucap mamargi magiliran olih 13 banjar antuk muatang galah 2 jam sané kakawitin ring galah sandé. Jadi mepet ini adalah bagian dari ritual keagamaan di Pura Desa Sukawati dan juga di Pura Dalem itu adalah untuk penjemputan air suci di sebuah telaga yang bernama Beji. Tempatnya sekitar dari pura ini, dari pura desa ini kira-kira 3 kilometer ke arah selatan di Sukawati ini. Jadi ada pada saat penjemputan air suci itu untuk kepentingan sebagai percikan tirta di Pura Desa ini diadakanlah, diselenggarakanlah ped. Ped ini diikuti oleh para kaum wanita di Sukawati. Biasanya bergiliran, ada beberapa banjar di sini, 13 banjar di sini. Biasanya bergiliran setiap hari itu dua banjar, tiga banjar itu umumnya adalah kaum wanita, baik nenek-nenek, baik bajang-bajang, juga termasuk anak-anak. Kawewehin, tirta sane katunas ring beji punika, selanturnyane kadadosan wangsupada, raris kasiratin majeng krama ritatkala ngaturang sembah bakti ring Pura Desa Puseh, saha kawigunayang salami edan pamargin piodalan. Tradisi maped taler pinaka cihna panglestarian adat, budaya, tur nilai-nilai religius krama Desa Adat Sukawati. Winata miwah Kadek Putra, Bali TV. Indik nampenin krama tuara ring Buleleng. Pamiarsa, orti punika jagi katur malih ajebos. Musim hujan tiba, bencana banjir bisa mengancam jika kita tidak waspada. Kebiasaan buruk seperti membuang sampah sembarangan bisa menyumbat aliran air. Kita bisa mencegah banjir dengan bergotong royong, menjaga selokan bersih, dan menanam pohon. Siaga di musim hujan, jaga lingkungan kita. Bersama, kita bisa terhindar dari banjir. Selanjutnya, tahun 1639 atau tahun 1707 akan di pura ini dapat dikelompokkan Ratu Penatih, apa ngenten, penyungsung sejebak jagat Pejen. Pengempon titiang selaku anggen pengalihan, pengempon jumlah wargi. Serta memohon taksu bagi mereka para penekun spiritual atau balian di Bali. Pamiarsa, DPRD Buleleng pacang maprakanti sareng Pusdatin tur pemerintah pusat antuk mastikayang data sane dados dasar kebijakan penanggulangan kemiskinan ring Kabupaten Buleleng. Antuk punika indik akurasi tur sinkronisasi data kemiskinan patut kauratiang pinih becik. Indike inucap kawedarang ring rapat kerja Komisi Pembahasan Perda Penanggulangan Kemiskinan ring sosialisasi rancangan sareng perangkat daerah indik Forkomdes PPDI Kabupaten Buleleng sareng Kepala BPS Kabupaten Buleleng, Ketua Komisi 2 DPRD Buleleng, I Wayan Masdana maosang, salami puniki kantun manggih data sane mabinayan pantaraning pemerintah pusat sareng pemerintah daerah, utamanyane ring program bantuan sane rauh saking pusat, sane sida ngandetang pamargin program bantuan tur intervensi kebijakan ring daerah. Jadi keresahan mereka, ketakutan mereka, bukan ketakutan seperti mereka, jadi keberatan mereka bahwa ada data yang semulanya ditarik dari BPS, DTKS menjadi DTSEN itu memang kan variabelnya lain. Jadi dulu memakai sembilan variabel, sekarang jadi 39. Jadi kita sudah jelaskan bagaimana sama-sama untuk bisa pemutakhiran data itu dilakukan dari tingkat desa. Sehingga apa yang menjadi strategi dan program yang bisa diberikan kepada pemerintah daerah dan pemerintah pusat bisa tepat sasaran. Kawewehin, prakanti sareng pemerintah pusat kaptiang sida ngicenin pamargi sane tinas. Indik tata cara pemutakhiran data, magiang kewenangan, saha sokongan kebijakan tur anggaran sane anut adung sareng pusat miwah daerah, ngeninin indik rasa osah prajuru desa ring kawentenan sanksi miwah hukuman majeng desa-desa sane nenten nglaksanayang pemutakhiran data sampun katinasang ring kala inucap. Yasri Yuli, Bali TV. Gatra indik virus Nipah, orti punika jagi katur malih ajebos. Saksikan Bali Playlist setiap hari pukul 13 dan 14 WITA hanya di Bali TV. Pamiarsa, gatra indik panglahlah virus Nipah ring sawatara negara kapastikayang durung mawesana ring pariwisata Bali. Kantos mangkin, durung kapanggih wisatawan sane ngwangdeang pangrauhipun sangkaning gatra inucap. Ketua Gabungan Industri Pariwisata Indonesia, GIPI Bali, Ida Bagus Agung Parta Atnyana nugesang, kahanan pariwisata Bali kantun mamargi antar. Agen perjalanan ring dura negara durung nguningayang indik batalnyane pangrauh wisatawan ka Bali. Manut dane, gatra indik virus Nipah rauh mangkin durung dados pikobet majeng Bali, napi malih pamidabdab sampun kasiagayang. Silih tunggilnyane antuk masang thermal scanner ring Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai, sane sampun mapasang daweg masan pandemi COVID-19. Malarapan piranti inucap, panumpang sane panes sampun kauningin, punika mawinan krama miwah angga pariwisata kaaptiang sampunang daat osah nampenin gatra inucap. Scanner kan terpasang terus di airport. Jadi begitu dia panas, apa, jadi ke-detect ya kan. Itu kan masih nyala dari zaman COVID. Jadi saya pikir nggak ini, belum heboh lah. Belum ada pembatalan, belum tiba-tiba wisatawannya cancel gara-gara sakit tuh nggak ada. GIPI Bali taler maosang, rajeg maprakanti sareng pemerintah pusat, pamekas Kementerian Kesehatan, antuk nguningayang panglimbakang saha arahan resmi, salami durung kamedalang pernyataan darurat saking pemerintah. Parikrama pariwisata kantun mamargi sakadi ketahnyane, nyanggra pangrauh Imlek, pangrauh wisatawan, pamekas Tiongkok miwah India, katarkayang nincap. Indik okupansi hotel katarkayang kantos 80% ring sawatara genah wisata, GIPI Bali mastikayang, setata nyelehin panglimbak saha ngutamayang kawaspadaan, sinami ngemit rasa percaya wisatawan, yening Bali aman karauhin. Winata, Bali TV. Pamiarsa, orti iwau pinaka orti panguntat wengine mangkin. Ngiring rereh gatra anyar tiosan antuk subscribe miwah like ring YouTube channel @NewsBaliTV. Saking Gedung Pers Bali Ketut Nada Denpasar, titiang sareng pangremba Orti Bali ngaturang suksma antuk uratian Ida Dane saha nglungsur mapamit. Om Santi, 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 Om.